Azul fell-awen, ay atmaten, a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Di tedwilt-agi-ni, ass-agi-ni, ad d-hedreɣ ɣef uɣelluy n wemdan, argaz akked tmeṭṭut. Lameɛna, uqbel ad d-hedreɣ ɣef uɣelluy n urgaz d tmeṭṭut, d lɛali ma yella nessuter-as i Sidi Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-ibarek. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, i keččini i d-ixelqen ddunit, i d-ixelqen Adem d Ḥewwa, d keččini i d-ixelqen merra ayen yellan. Tazmert-ik meqqret. Ɛiwen-aɣ i wakken-nni, ass-agi-ni ad nefhem cwiṭuḥ deg wawal-ik. Ssimɣer isem-ik. Ɣef yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-k. Amin. Tikkelt iɛeddan, hedreɣ-d amek Sidi Ṛebbi i d-ixleq Adem, u d lɛali ma yella ɛawdeɣ-d akka cwiṭuḥ, llan waytmaten-nneɣ, waytmaten, taysetmatin, akked widak nniḍen ur neẓri ara tadwilt iɛeddan. Asmi i d-ixleq Sidi Ṛebbi, yekfa lexliqa deg wayen yellan, aneggaru akk ya n lexliqa d Adem. Ixleq-it-id deg wakal, yefka-yas amkan d ameqqran, xaṭerc ixleq-it-id ɣer ṣṣura-ines. Yewwi-yas-d lmal merra yellan deg lǧennet, yewwi-yas-t-id, yesɛedda-yas-t-id s zdat-s, i wakken-nni ad asen-isemmi. Deg wayen yellan merra i d-ixleq Sidi Ṛebbi, Adem ur iwala ara ayen i t-icuban. Ur iwala ara ayen yellan akka am netta, d menhu d wara yehder, d menhu d wara ara yesɛeddi tudert, d menhu d wara iqeṣṣer, d menhu d wara yečč, d menhu d wara yemsefham. Merra d lmal. Lameɛna yefka-yasen akken ma llan ismawen. Ass-agi-ni, samḥet-iyi, ad nkemmleɣ. Asmi Sidi Ṛebbi yefka-yas-d iḍes i Adem, u yessekker-it, ikkes-d deg tberdit-is tacriḥt, s yis i d-ixdem Ḥewwa, iwwi-yas-tt-id i Adem. U Adem, asmi tt-iwala, yenna-d belli attan tecriḥt n tecriḥt-iw, iɣes n yiɣes-iw, ad as-nsemmi tameṭṭut. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli argaz d tmeṭṭut llan i snin d iɛeryanen, lameɛna ur ssetḥan ara. Yeɛni, argaz ur yelsi ara, netta ur yelsi ara, tameṭṭut ur telsi ara, lameɛna ur walan ara iman-nsen belli ɛeryan i yellan, ur nneḥcamen ara. Acuɣer? Xaṭerc tura ad hedreɣ ɣef wacu n ssebba, yeɛni, i d asen-igan akken. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d deg wawal-is belli azrem, i win taggara, imi tsemma wawal-is d Cciṭan, iruḥ ar tmeṭṭut, u ihder-as. Netta uqbel ayagi-ni, yenna-yas-d Sidi Ṛebbi i Adem, yenna-yas: "Tzemreḍ ad teččeḍ merra deg lfakyat yellan deg ttejra-agi merra yellan akka dagi." Yenna-yas: "D acu ttejra-agi n dagi-ni, n tmusni n lxir akked ccer, ur tsetteḍ ara deg-s." Yenna-yas: "Ma yella teččiḍ deg-s, s lmut ad temmteḍ." Ihi, Cciṭan amek ara yexdem deg wudem, yeɛni, n uzrem, iruḥ ar Ḥewwa u ihder-as, yenna-yas: "Amek? D tidet yenna-d Sidi Ṛebbi belli ur tettettem ara merra deg ttejra-agi-ni, ḥaca deg tagi-ni ara teččem?" Ḥewwa tenna-yas: "Xaṭi." Tenna-yas belli Sidi Ṛebbi yenna-d: "Ad nečč merra deg ttjer yellan, ḥaca ttejra-agi-ni ur ntett ara deg-s, ur tt-nettnal ara." Yeɛni, ad nẓer amek i yeqleb Cciṭan lehdur. Lehdur n Sidi Ṛebbi iqleb-iten. Sidi Ṛebbi yenna-yas belli ur tettettem ara deg ttejra-agi, deg ttejra-agi-ni, tagi kan ur tettettem ara deg-s, merra ttjer yellan merra, lfakya yellan merra, tzemrem ad teččem deg-s. Cciṭan iqleb-itt. U tameṭṭut daɣen-nni, imi s-terra awal i Cciṭan, tenna-yas: "Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli nezmer ad nečč merra deg ttejra-agi-ni, ḥaca tagi-ni ur tt-ntett ara, ur tt-nettnal ara." Cciṭan yenna-yas belli ayagi ur yelli ara. Xaṭerc yeẓra Sidi Ṛebbi asmi ara teččem deg lfakya-agi n ttejra-agi-ni, d lfakya n tmusni n lxir akked ccer, yenna-yas belli allen-nwen atan ad d-llint. Ad tilim am iṛebbiten, ad tilim, yeɛni, d wid icuban, mačči kan yellan ɣer ṣṣura n Ṛebbi, lameɛna d wid ara yilin am iṛebbiten, ad tesɛum tamusni n lxir akked ccer. Ihi Sidi Ṛebbi ɣef wayagi-ni, i d as-d, yeɛni, innuɣna wul-is aṭas. Xaṭerc ad nwali akka ar zdat d acu i d-iḍran. Ḥewwa tefka-yas tameẓẓuɣt i Cciṭan. Tettmeḥsis-as i Cciṭan. Asmi i d as-d-yenna, yenna-as belli atan ur tufiḍ ur d acu ur tettmettatem ara. Xaṭerc yeẓra Sidi Ṛebbi, asmi ara teččem, mačči d lmut ara temmtem, lameɛna ad tuɣalem am iṛebbiten. Ad tili deg-wen tmusni n cceṛ akked lxir. Dagini, imeslayen n Cciṭan, am wakken yeɛni nezmer ad d-nini, yeskaddeb Sidi Ṛebbi. Xaṭerc yenna-yas belli d lekdeb, ayagi ur d-iḍer ara. Sidi Ṛebbi yenna-d belli asmi ara teččem, d lmut ad temmtem. Ɣef dayenni, Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara i wakken ad ččen. Asteqsi, acuɣer ihi d-ixleq Sidi Ṛebbi ttejra-nni n lxir akked cceṛ? Nezmer ad d-nini, ala Ṛebbi yeɛni i yessnen, i yeẓran lesrar meqqren, lameɛna tin waya nekkini, Sidi Ṛebbi d win yesɛan tiferni. Sidi Ṛebbi d win yesɛan tazmert i wakken ad yefren gar wa yakk d wa. Sidi Ṛebbi, deg ṣṣura-nni-ines, ixleq-d daɣen Adem i wakken yefka-yas daɣen tilelli, lḥurriya, i wakken ad yefren. Ma yella ulac tiferni, amek ara neɛlem belli tella lḥurriya? Yeɛni, bunadem yezmer ad iḍuɛ Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa Adem belli ad t-iḍaɛ, yebɣa ad yedder. Imi tiferni, ma yella tiferni ulac-itt, ihi ur nezmir ara ad s-nini belli Sidi Ṛebbi iḥubb Adem, ixleq-it-id ɣer ṣṣura-ines. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas tiferni. Yefka-yas tazmert i wakken ad ifren wagi d wagini, i wakken ad isel i wawal n Ṛebbi, neɣ ad iɛṣu awal n Ṛebbi. Ihi Ḥewwa, imi twala teṭṭal ar ttjer-nni, ar lfakya-nni, awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d tlata imeslayen. Teṭṭal deg-s, twala-t d lɛali-t i tmuɣli, i usekkud. Tagi d tamenzut. U tis snat, d lɛali-t i tuččit. U tis tlata, twala belli s lfakya-nni ad d-illi wallaɣ-is, ad tissin lxir, u ad tissin cceṛ. D acu ara texdem? Tegra afus-is, tekkes-d deg ttejra-nni, tekkes-d lfakya. Ur neẓri ara ma d ččina, ur neẓri ara ma d tteffaḥ, ur neẓri ara d acu-tt, lameɛna d lfakya, tečča deg-s, u tefka-yas i wergaz-is, yečča. Akken imi ččan, allen-nsen i snin llint-d. D acu d-iḍran? Wa iwala belli wayeḍnin ɛeryan. Tamenzut, walan iman-nsen belli ɛeryan. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli kecmen gar ttjer i wakken ad ffren iman-nsen. Ddmen-d iferrawen n tneqlin, xaḍen-tent i wakken ad ṣṣren iman-nsen. Tagi d tamenzut. Xaṭer uqbel ayagini, yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli d iɛeryanen yerna ur nneḥcamen ara. Lameɛna deg mi ččan tteffaḥ. Nniɣ-d tteffaḥ, xaṭer akkagi numen neqqar tteffaḥ. Lameɛna deg mi tečča lfakya-nni, allen-nsen llint-d i snin. Wa iwala wayeḍnin. Llan nahi myaqraben, tura uɣalen d iberraniyen. Llan nahi ur ttsetḥin ara, tura uɣalen ttsetḥin. Llan nahi myaqraben akka, tura uɣalen d iberraniyen. Ɣef wayagini, awal n Ṛebbi yenna-d belli ruḥen xaḍen s iferrawen n tneqlet, xaḍen-d llebsa i wakken ad ṣṣren iman-nsen. Ihi, lḥaǧa tamenzut, Adem d Ḥewwa, Adem si yefreḥ s Ḥewwa, yefreḥ yis lferḥ d ameqqran, tura yuɣal d lqerḥ. Xaṭerc iwala belli yenneḥcam, iwala belli, am akken ad nini, yeɛni, ayen i ten-icudden akken yellan gar-asen, yerreẓ la relation yellan gar-asen, tettwagzem. Safi, argaz isetḥa, tameṭṭut tessetḥa. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli ṣṣut n Ṛebbi yebda iɣar-d Sidi Ṛebbi i umdan, yenna-yas: "Deg wanida-k?" Yenna-yas: "Aql-in dagini ffreɣ." U Sidi Ṛebbi yenna-yas deg wawal-is: "Acuɣer i teffreḍ?" Yenna-yas: "Ihi teččiḍ deg lfakya-nni i deg i d ak-ggumaɣ? Ini-as, menhu i d ak-d-yennan belli tugadeḍ? Deg wayagi-nni yebda-d merra ayen yellan merra gar Sidi Ṛebbi, irzan-nni merra yellan, lexyuḍ-nni yellan merra gar Sidi Ṛebbi d umdan, imi yeɛṣa awal-nni ttwagezmen. Ihi Sidi Ṛebbi iqerḥ-it wul-is aṭas. Iqerḥ-it wul-is xaṭer amdan i d-ixleq ɣer ṣṣura-ines, amdan imi d-ifka amkan ɛlayen deg txelqit, yeɛṣa awal Ṛebbi. Ini-as, menhu i d ay-d-innan? Menhu i d ay-d-innan belli acuɣer i teffreḍ, acuɣer i tugadeḍ? Ini-as, tugadeḍ xaṭer teččiḍ deg lfakya-nni. Ini-as, acuɣer i teččiḍ deg lfakya-nni? Asteqsi, Sidi Ṛebbi ihder-as-d i wergaz, ur s-d-ihdir ara i tmeṭṭut. Tamenzut ihder-as-d i wergaz. Yefka-yas-d lmes'ulya-nni-ines i wergaz, ini-as, acuɣer i teččiḍ? Dagi daɣen ad nwali belli argaz yellan, Adem yellan yefreḥ s tmeṭṭut-nni, yuɣal yenna-yas, d tameṭṭut-nni d-terseḍ akkenni ɣer rrifi, ar yidis-iw. Yenna-yas, d tinna i yi-d-ifkan ččiɣ. U Sidi Ṛebbi ihder-as-d i Ḥewwa, yenna-yas, acuɣer i teččiḍ? Tenna-yas belli atan d azrem i yi-iɣurren. Bu leɣrur, azrem bu leɣrur. Ihi, Sidi Ṛebbi yenna-yas i uzrem, yenna-yas imi akkagini, yenna-yas atan nneɛla tameqqrant fell-ak, ddwaɛessu tameqqrant fell-ak, ad terḥuḍ f uɛebbuḍ-ik, u ad teččeḍ akal. Yenna-yas daɣen belli, yenna-yas atan tarwa n tmeṭṭut ad teɣleb tarwa-nni-inek, ad ak-teɛfes f uqerruy-ik, u keččini ad teqqseḍ. Ayagi ad t-nẓer taggara daɣen belli tger tarwa n Cciṭan d tarwa n Sidi Ṛebbi, daymen yella ccwal, daymen yella umenɣi. Ɣef wayagi-nni, Sidi Ṛebbi yenna-yas daɣen i wergaz, yenna-yas belli atan imi, i tmeṭṭut, samḥet-iyi, yenna-yas imi d kemmi i yeččan, yenna-yas atan belli tidisan-inem, imi ara terfdeḍ s tadist, ad terwuḍ, ad terbuḍ s leɛtab d ameqqran. Yenna-yas daɣen i Adem, yenna-yas imi keččini teččiḍ, tesliḍ-as, tḥesseḍ-as i tmeṭṭut, u teɛṣaḍ awal-iw, yenna-yas atan ihi, atan ddwaɛessu ad d-teɣli fell-ak, ad d-teɣli ɣef lqaɛa. S yis-k, s yis-k i d-teɣli ddwaɛessu ɣef lqaɛa. Imi ara nṭiḍ daɣen, nnahi Sidi Ṛebbi ixleq-d tameṭṭut ar yidis n wergaz. Yefka-yas-id d lmendad i wergaz. Tura, yenna-yas i tmeṭṭut belli, yenna-yas argaz atan ad isteɣleb fell-am. Yenna-yas kemmini, allen-im ad rsent fell-as, lameɛna netta ad isteɣleb fell-am. D ayen nettwali ass-agini gar wergaz akked tmeṭṭut. Aytmaten, a taysetmatin, a leḥbab, awal n Ṛebbi mačči d ayen iskiddiben, awal n Ṛebbi d ayen yellan. Imi ara nṭil ansi d-tekka ddwaɛessu tameqqrant, ansi d-tekka lehmum-agi merra n ddunit, mačči n yiḍelli, mačči n sendiḍelli. Yusa-d ayagini deg umenzu Adem d Ḥewwa. Deg-sen, deg idammen-nsen, xaṭer nekkni nesɛa idammen n Adem akked Ḥewwa, akked wid daɣen ddwaɛessu-nni. Ahat ad nẓall, wa ad as-nessuter i Sidi Ṛebbi i wakken ddwaɛessu-yagini ad tt-igzem, xaṭer igzem-itt s yisem ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A Baba-tneɣ deg igenwan, tanemmirt tameqqrant imi tgezmeḍ ddwaɛessu ɣef yisem n Mmi-k akked s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Wa d-nessuter i wakken ad aɣ-d-tefkeḍ lǧehd, wa nelḥu deg wawal-ik, ur neɛṣa ara awal-ik, lameɛna ad nelḥu deg wawal-ik. S wayagi, ay atmaten, a taysetmatin, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Amin.